Hingjing ka Pathen, tuni nikho hin khosung mite in hiche ka naopau bula kipatna themjilna lampanga jat chom chom ana bolna lolhinna ahin neina ahi. Nanga maicham luidoh thei dinga kipana tohgon kahin nei ho hi, eisuboi thei ho toh nahin chomkhat kit uva, tunia hi Pakai, namin jal a kipah tah a hiche ka naopau chungchanga hi kipa thu namin jal a kahin kon lhah uva, dammo beiset ahilouva le thil jat chom chom ho toh nahin khen uva, achaina chan geiya nahin pui diuvin jong kipat ding komin napanpi nangaicha in koma katao kit e. Tuni nikho a hung kimangcha ding ho, ahoulim ding ho hihen lang, ahung hung chang ding ho jouse nahin dinpi kit a, kipa le thanom tah a phat ho kahin chai theina diuva, kahung kipat ding komin napanpi nangaicha in ka Pakai Jesu mina in katao e. Amen. Kipa umin, phat bana taona inei tauvin, abana hi, inga thusei. Lungset jal in, ichapau, inaopau, Robert, Pathen phattheiboh achanna ho tunia, kipa thusei a hin bula phat pha eipeh a Pa Pathen ahin, Pa Pathen kahin thangvah kit e. Thu tamtah in seipong kating. Tuni in, kholhomcha hijongle, hung kalsong nu le pa te ho, ahilou le u le nao te ho, khosung mite ahin, chuteng le nungah gol ho ahin, hitobang camp program ho phat chomcha dinga, lolhing tah a hin bol jing uvin, nungah gol ho chunga kipa thu kahin sei kit e. Kakipah lheh jengin, hitobang phat kipa umtah ho, chuteng le hitobang nikho ho, thil dang dang in hahsatna gentheina jat chom chom in kimang jongle tunia inaopau Robert alolhinna khosunga service a amasapen hitobang phat kipa ichan nau chunga kipa thu hi apen pen kisei jongle kisei chom jou lou ahi. Vahchoi la sah, nungah Chonghoi mun. Phat, vahchoi la sah nahin nei tin, ma hung kichai teng ahile kin kibol lou nahi. Pakama guna na ngaipi diu ahi. Tun Chongminpha nape taute. Pathen, hitabang phat le nikho eipeuva, phat chungnungpa Pathen thangvah in hen lang. Kin kigong hi kihoitosahna le kiloupisahna dinga kibol ahipon. Athupi pentah ding chu tuni Pathen koma ana kitaona te ho, lolhinna eipepa koma hi kipa thu gasei ute ti ahi, hiche kin hi kibol ahi bou ti hi, kin kibol lona hiche khatna kaga sei doh ahin tin. Ani channa a chu ahile, hiche Thomjang hi 1972 a ana kiputdoh ahin, houbung hi 1974 ham, ijat ham a kiphutdoh ahin. Tukum, ningkum ham khat chu kum 50 lhinna ahitai. Hitabang kum 50 chan gei hi Pathen in, hiche Thomjang kho le houbung ahin puina ahin. Tuni hin kum 50 sunga hi, lekha sim jong chu chate jong aumin, naote jong aumin. Ahivangin hitabang khosunga hi, thipbetna ahilouva ahile, hitabang government lama hi tohmun hi ana um khalou ahi. Peon cha jong ana um khalou. Hitabang dinmun hi mi a dingin vang, khosah kholhanga IAS, IPS, MCS, MPS jihdoh ho dinga chun, hiche sepai khat ga mu chu koitabang khat in gel le tohna jong einei thei mai. Ahivangin tuni hin ka insung le ka khosung le houbung sunga dinga hin kaven ahi ahile, kei a dinga chu amaho MCS, amaho IAS sangin jong len kasa joi, thupi kasa joi ti hi tuni a hi kaga phondoh nom ahin, hiche chu tahsa lamdol a kajan chol u, ahilouva ahile kalungthima kagel chu, hiche hi akibol uva ahile, mabana jong hichate hin ipi henlang Pathen koma ipi kithum jongle eipe kit inte ti hi katahsan lou jeh a chu, tuni a hitabang maicham kin hi hung kigong ahi ti chu ani channa kaga seidoh kit in tin. Leiset chunga chu thilpha kiti hi ijat eikipe jongle chun mihem alung nachim chu umponte. Ahivangin tuni hin kakigel avang hin kalungna achimset e kati nom in ahi. Ajeh chu, mihem in sana anei le abang ahol le umcha hinai. Hijongle tunin nao Robert jong nahung lolhin hi, nanga ding seh ahipon, insung mi jouse le khosung mi houbung min jong nang kipa tabang bangin kakipah cheh e ti jong neihetpeh in kaga seidoh nom in tin. Robert jong damsel in lang, natohna hung lolhing in lang, nanu napa, na u nanao, vangin jong kineppi thei tah hin, kona hin man jing jing ding ahi ti chu, achaina kaga seidoh ahin tin, seikhel um le ngaidam thei um thei um chan chu tante. Kum 50, houbung kum 50 lhin nau hi, ningkum a, ningkum ha, ahile kum masa sa, 73 a kona sim 2023 a chu Jubilee man ding tiu hi. 23, 24 lam bang kahe chi te hi. Hichan gei chu, ihung hi vang chun, houbung sunga hin, khosunga hin, town service hi, government service mu hi, aum hin, an ngol taona hin bol uvin, an ngol taona kon hung tauvin, committee chan gei ham khat chu hung tauvin. Hiche ihung taonauva kona chun, tumasang iti kum itama itaonauva, thong in ana sei khat chu kaga geldoh khat aumin. Simlai hon lolhinna amu diu, service amu diu, itao taovin, abol diu hon atup lou uva ahile, ati khat chu kaga geldoh e. Achu atupna thei diuva, ahi taona man ding, ati khat chu kaga geldoh e. Hichun Robert a hi atup dia amu ahi. Deilou hen lang, tup lou hen lang ahile, akum le lha jong achaina penpen hung hi ahitai. Ahivang chu kihabolna jal, atup jal a itobang ho lolhinna hi Pathen in eipeh u ahi ti hi kaga seidoh in. Hichun kipa um behseh jengin, Join Pakam in jouse hin seitan. Ama jou a ga houlim ding chu kiphatlam aumin, asei hai ga sei ding jong aumpon, asei lou lai ga sei ding jong aumpon. Abonchan kei nahin seisoh kei tai. Ahinla, chulai a, asei la kha kaga ladoh nom chu. Tunung tuban teng ahile, kibol jou, kibol jou lou, akihet poi ti vang chu. Ti in, hi sanga hoi jo, pha jo a ibol diu ahi. Hia chu, houbung mite hin, khosung mite hin, tua lekha sim lai ho hin, set lou diu ahi. Tua GD mu hi, imacha hilou lai ding ahi. Kiha bol lai sanga ahoi jo, asang jo ahin mu teng uva ahile, pu le leng jong ana khangtou intin, hi sanga hoi jo le pha jo ahi. Program hi ijakai hi iman thei diu hi, nangho khut a um nalai ti chu kasei doh ahi. Local Baptist Church, Thongjang, Sadar Hills, Kangpokpi District, 795107. Mangmo kipa thilpeh. Pu Lamrabot Kipgen, hiche Mangmo kipa thilpeh hi Local Baptist Church, Thongjang houbung mite, tahsa lama taona ga masapen, Pu Lamrabot Kipgen in, SSC 2023, 22-23, General Duty, ja Pakai GD pi sei nam kai, kimelchihna. General Duty, Government of India noiya tohmun ahin muna chunga, kipapi le ngailut vetsahna kipe ahi. Mailam hinkho a Pakaiyin, navaikon, navailhun in, naching jing jing tahen. Thilpeh pha jouse le phattheina chamkim chu chunga kon ahi. Jacob 1:17a. Dated 3 May 2025, Thongjang. ST S Kipgen, Pastor, Thangneo Kipgen, Secretary. Hichu tunia houbung mite ho thaneina ipeh u ahi, houbung lamkai ho kai ipeh u ahi, sap u natin. Iboncha kai le diu tin peh u ti kiti le stage in eidol u te kihon in kipa in kate. Houbung mite ipeh u ahi. Masa penpen in, hitabang thil loupi tah in masot masa penpen in Pathen thangvah in umhen lang. Tenga hile, hitabang thil loupi tah in doh thei dinga, lolhin le pachan le, ka pu Robert chunga kipa thu, khanglai chon khompi ken sangtah in kipa thu chunga kahin phong le, hiche masa penpen a kahin phongdoh ahin tin. Kipa mama jeng in, hitabang chang dinga kilom lou ahi. Hung dingdoh masang in seisoh kei tauvin. Ikho bia he, lhagao lam tahsa lam hijongle, tahsa lama lolhinna sangtah nei jong umlou, lhagao lama lolhinna sangtah nei jong umlou. Pathen henga ina tao jing jing uvin kum sen, ahin, ahung masang in sei bang uvin. Tun tahsa lama lolhinna hin nei tauvin. Lhagao lama hin nei nai pouvin, lhagao lama jong he. Hitabang lolhinna sangtah em ti sai khat um na. Kiloppi nang le tu um cheh ding ahi. Mabana jong, Thangbong te hon. Hitabang he. Lolhinna hi sanga phei jo jo le, pha jo jo he. Nei ko tin tu te ti he. Khangdong khat hin jal a, khangdong te sung a lamkai hin jal a, deisah hin sang pen hi jin. Lhagao lam tahsa lam jong mabana khangdong te jong. Pan ma la tau ten tuni sanga hoi jo loupi jo a. Hitabang ho he, chang kit ko te ti he, khangdong ho kan kit lou hin tin. Khangdong a chang khompi te, ka kipah mong mong ve ti le sa ni ma kun la silpi diu hin tin. Chuchu secretary pa in jo hin tin, chuchu kan silpi la khangdong te, kipah tha ka tha na mong kita he. Tuni nikho kagel a hi, kakipah mama jeng in. Ajeh chu, taona kiti hi thilbol thei ahi dan le, taona kiti hi athahat dan hi, ihesoh kei in, ateng ahile, mihem ihina hi khat vei teng ahile, itaona ga hung thei hung lou ham. Ahilou vang hiti kitao tao jeng a, iti a ichim le kom tah in. Hijongle taona kiti hi chim lou ding ahin, houbung mite, khosung mite, nute ho jouse jong, itaonau le ithumnau phat na sot jep jongle, tuni nikho hin lolhinna eipeu Pa Pathen henga penpen in, Pa Pathen kaga thangvah e. Tuni nikho hin ipi te bol kit leu hen, isapa u le naopa u a dinga hi kipana lolhing thei a thil khat ham ti chu kagel khom in ahile, keiho jong kin le loi a thil khat bol ding ahi ti chun, Langkhat in lei jong in kating ahilou le, tilou jong bia ho i ho sung, kagel u hai kasa kit pouve. Amin aneo, alet pa sil so ke te tu ni ho in, pon sil khat hi pan khan ka sil pian nang le, ama dingin jong nute ho in, ka u te, ka nu te, ka sopi te chan le ei ngailu uvin, akipah uve ti aga het na ding a chun kati uvin. Kana kigel a, volunteer a kana che, volunteer a che vanga chu, lam ho, katao hi teng, kagel doh ji poi. Ana sa le, thinglung le le in, tia chu, thingpang a chu ka koi lha e. Ahile, kon chan ka i tao nau da lu in tin, vang in tin. Masanga kasei ji, ei thip na jong in, ei hat na jong in. Vang a pan le kan ti ji. Khosung mi, kum ni na, an mu a va in tao na ho. Khosung mite taona na, khosung mite taona jong le. Taona jong ni le, kana sei jin, chi service hi, khosung a le, tol le le, hi ha ni nei lou, banga phat lou ma. Ken kaga bol le, kei chu nga sung tan ka ei, a kun kila ei kei chun. Ei chu, mu thei lou, ga mu da jeng thei lou nge ti, ei vang kan. Result, final result mong chu ka fail ding che le, in sei to le. Nom ta chu kana pass ko. Mark khat lou e pass. Mark point 50 ta mark ni lou. Sama sama nga chu. Ningkum a ka the se he mark kana pass na, pass a kana kiye, ne mark ni kana kiye. Ka mark ka chom mang ne se ne ke. A pass to kahi vang a chu, ka di um ka sa e. Vang mong mong a, kibang a chu kana kiye ne ke chu. Ahivangin vang seh seh a chu kibang chu, vang chu, vang a um ko in leiset chunga hi. I taonau jal le, kei themkhat kana kihambol jep ti a chi, i mu ahi. Kei kan kote koma kasei jin, kei hi sepai a kapang mai mai thei pouvin, sepai pang ahi, i pot thang kei va, i pan mai pouve, kei seh seh pang in kati dia poi. Atahsa a ka naopi khat ka um ahin, a sepai chu nang jong, kei jong, i pot thang kei va, hiche sepai i mu uvin. Kei a bou seh poi, i pot thang kei va i mu ahi, ti hi. Tunia ga phondoh nom ahi. Tuni kin bol on. Ahoi in, ka kipah mama jeng in. Atenga le, kin in gung teni taute. Ei ngailut china kin in gunpi teni, houbung ho hin, haosa lang ho hin. Haosa ko langa mi ahin ko ho. Nahin ko teni seh seh na ngailut cha nom ahi pon, kei jong nei ngailut cha nom ahi seh. Tuni a hung kikhom ho jouse chunga kipa thu kasei in. Atenga le, ngailut vetsahna thilpeh hin pe ho jouse chunga ka kipah in. Phone jong, phone ho chu, MLA pu, Haolet loppi niu chu bang jeng in. Chomkhat chu Haolet thum kisu di cha ding kei chu. Phone jong sa atam le, katou le chu don lou hite. Ahivangin, kipa thilpeh hi jeh chun ka kipah le jeng a. Ijat tam hen lang, ijat hung lut beu, ko sa lou e, chu kipa ni hoi na tuni he. Tuni i bol lou uva le, bol ni phat um lou e. Kipan na ding hin su fel pi na jal uva, chi sepai sunga um na pi ji uva he. Natong um ngai le, kin khat um natong um ngai le. Toh man nung ji ve, ken kan nung ji ve, na kana tong ji, sa ko kun kan sop ji. Ta chu, kipa man ni kimu ji, tunia kipa man nung ngai kun, kipa behseh a, nga ngo chu. Lamkai teni khat teni hung ton lang se tamtah ngai, man nung nung man na man thei uve. Tadonna na nei min ti hong sa lak behseh e, na man nung nung ma na man ko. Hi phat chan tante na, seidou kahe le. Ka kipah le, ti chu kan pon to e. Hitabang phat ma e, Pathen beh uvin, masapen pen in Pathen thangvah in kan pe e. Tuni nikho a kibol ka sa mo chu a ko jong kipah mama jeng e. Kipa lou, seilou jong Pathen in me kipah e. Haosa ho ahin, keu na ko ko su ko te ahin, khanglai te. Keu ho insung mite, na chan ko chan le. Nei ngailut na ho le, te nei ko chu na ho le, na thilbol ho hi ko le tu te ma. Kipah mama jeng e. Ka kipah e ti Calvary imacha jong kisei be ding jong kihou. Atah in tuni nikho a, naopa chunga kipana lolhinna ahin neina chu alen in kangaito. Kana jah masat pen chu Alka Thang lunggel chu nilhah khat in eiseipeh. Ani hiche chun ken ipi kagel kit nom kati a. Chini koni keu le. A u chun, chan ti da thil loupi tah abolpeh, a kin ipi kabolpeh dam ti, kana kigel in ahile. Ahile, tu jan ha chun, ihung kikhop kit ma, thil kibol ho le, program kibol ho chu kangaito kit na ahile, kalung chu akham mama jin, i kati da ham ahilou le, ipi a kagel chu ham kati a chu kalung chu adong mama jin. Na thilpha bol ho le, na ngailut ho chu. Keiho lethuh jong ijong le, Pathen in phatthei naboh mai ding, kahin ti mo ve. Pathen in kataona asang e. Ti ding hi, hoitah kagel ji le hin Pathen angsunga hin kakiphalam ji. Ajeh chu mihem taona hi, chonse puma hi Pathen kitao. Pathen henga kitao ji jeh chun. Kei taona vang, hilou le, kitaona vang, gati di jing ho jong hi. Pathen angsunga hi din tin hi, kiphalam um kasa ji. Ajeh chu kitaona chu Pathen in eisan peh u chu hinante. Ahivangin kagel ji ahile. Mihem hi, nidan khat jong Pathen in thaina kimang jou lou ahi jeh in. Kagel jeh in ahile. Taona ga in ti tia kasei doh ding hi kiphalam um kasa jin. Ipi jeh a kasei em tile mihem hi, ichan jouse le, ichunga thil hung lhung jouse hi, huhhingna hihen lang, lhagao lama huhhingna hihen lang, tengle tahsa lama phattheina hijongle, Pathen lungset vanga hi kichang bou ahi ti hi tunin masapen tah in kaphondoh nom in, houbung mite jong Pathen in eilungset ve kati nom in. Hijongle tunin keiho vang chun Pakai, nei ngailut jeh uva, Pakai keihon kangailut u ahipon, tengle nei lungset jeh uva jong, keihon kangailut nau nanga dinga lhing jong ahipon ahi. Tunin nangman nei na ngailut masat u chu tuni, Pakai, nachate chunga. Na insung lam kit na tuni, lolhinna nikho loupi tah hi, kaman khom thei tah jeh uvin, Hallelujah tina koma kipa thu kasei masapen uvin ahi. Pakai, tunin, hiche kanao Robert hi, hitabang lolhinna anei na dinga hin nasatah in pan ana lan, aman jong atha le jong ana sengin, aphat le Pakai, aphat dungjuiyin hiti chun lekha simna lam hihen lang, tahsa a hitabang alolhinna dinga, hiti chun kihambol tah in pan ana la in. Mihem kihambolna a lhinglou ahi jeh chun, nalungsetna nachansah in Pakai. Athilbol angaito ho jouse nangman, alolhinna dingin ol ol in alampi ding nahin gong in. Hinkho in kinepnelna tampi aum jeh e Pakai. Hiche lampi hin jotna jong lunglhahna tampi um intin. Ahiloule, phachom taponte tia kingaisena jong tampi um ding ahi. Hijongle hiche ho jouse a kon chun nangman nahin suhhat in. Pakai, kalampi ding kinepna bei teng jongle kinepna nei pakit jiuva. Tunia hichan chan a hi, lolhinna loupi tah chunga neihin chansah ahitah jeh in, hiche jouse hi, Pakai, keima thilbol thei vang le keima hatna vang hilouva, nalungsetna vanga neichansah u ahijeh in, avel vel in hallelujah tin nakoma kipah thu kasei kit uvin ahi. Tunin kanao hi Pakai, alolhinna jeng seh hilouvin, nangma ngailutna anei in, Pakai, nanga dingin abul ahin pat hi, kho le veng le houbung a dinga athilbol hi, Pakai, kipah um kasa mama jeng in, achunga hin nalunglhai inte ti katahsan in ahi. Ajeh chu abel le, ken le abel in maicham ana sem lhonin, ken chun alou laiya ahonsoh ho chu ama gel dan dan in, ahonsoh ho chu ahin pon maicham ahin sem in. Ahin hiche chu nangman agim lamtui chu nalunglhai peh pon. Abel vang chun, Pakai, agancha chin lah a chun ave in, apeng masa lah a, athao penpen chu nangma maicham a dingin ahin tun ahile, agim lamtui chu nangma angsunga ahung lhung in, nangman abel maicham chu nana sanpeh in ahi. Tunin aman jong sum le pai tampi na anga to ding ahi nante hijongle, Pakai jal a lolhing kahi ti ahet jeh chun, alalo lah a dinga amasa penpen, cheng khat jong ama phatchomna dinga mang louvin, namaicham a ahin sem hi, Pakai, achunga nangma nalunglhai ti kahet jeh chun namin theng kathangvah ahi. Tunin ahinkho hi nangman pui jing in lang, tunia alolhinna bana jong, apanna mun, aumna muna, Pakai, nangman nalungset mel achunga hi nakoi jing jing a, achunga ho, ahilouleh alamkai ho ahin vet teng jongle, hiche kasopiu kanao hi, mite mitmu a jong Pakai lunglhaina achan theina ding kataovin ahi. Joseph chu Pakai, auten amuda lheh uvin ahi. Ahivangin nangin naumpi jeh chun Pakai Potiphar in jong angailu in, aneh gou jouse chunga vaipo apansah in ahi. Jail a um kit in ahile, jail sunga um ding pa chu jail ho nga tup ding a chun jail kotkha nga pan apansah kit in, ajeh chu nangin naumpi jeh ahi Pakai. Hijeh chun tunin kanao jong hi aumna muna, atohna muna, mi lungset, mi ngailut achan a, namalsomna achan ho hi, Pakai, malama ahin don be be teng le, namin loupina dongsang jing thei dingin, Pakai nangin pui jingin tin nakoma kataovin ahi. Sepai hinkho kiti hi, mihem in ahinkho kichoi a, sum le pai ahol tabang ahi. Pakai, hijeh chun nangman gal le tol lah a, atohna hinkho jong um ding. Ahilouleh, sepai hinkho kiti chu mun chom chom a, transfer che le le a, hiti chu hinkho mang ahiuvin. Lamkah tuikah gari chunga touna, ahilouleh vanleng chunga touna, hoilai hijongle, nangin Lhagao Theng a naven jing jeng dingin jong tunin Pakai nakoma kataopeh uvin ahi. Tunin aman kidang tah nangma phattheibohna ahin don a, abul ahin pat ahi toh kilhon a, tunia hi namin theng thangvahna le namin theng dopsangna namaicham kahin sem ahi. Pakai nangma lungset tah in neilunglhai uvin lang. Hiche namaicham kahin sem u hi, kakipah nau, akhatna kasim uva, abana jong ni le thum, li le nga tia kahin sim theina diuvin, kamaicham sem u phattheiboh in lang. Tengle tunia minu mipa te ho jong, houbung mite ho jong, hiche kanao lolhinna a kona hi, Pakai malama jong lolhinna hi hatah a kadel be uva, leiset chunga hi nachate, Pakai keiho hi, He Pa, mite lah a tahsan cha kahinau, Pathen cha kahinau hi, vah banga sulang dinga nangman naleng natong dinga neikoi u ahi. Hichu naleng natoh ding iti jongle tahsan ama lolhinna bei in, ahilouleh in chen lou chen kagenthei teng jongle hiti chun naleng natohna kalhasam jiuvin. Hitabanga chu Pakai, nangma malsomna tahsan ama jong kadon be be uva, lhagao lampia jong nasatah in malsomna kadon theina diuvin, tunin kamaicham sem chunga nangma lunglhai in lang. Pakai, mi masate maicham gimnamtui banga nasanpeh a, leilam hinkho, lhagao lam hinkho nangman phattheina naboh bangin, kamaicham sem u nangman neisanpeh tauvin tin nakoma kataovin ahi. Pakai, tunin kakipah mong mong uve. Ajeh chu keiho hatna vanga chang kahipouve. Keiho thilbolna vanga chang kahipouve. Nalungsetna jal a kachang uve. Kangaito teng ule, Pakai, kakipana asang mong mong e. Hichun kakipana nangman neilunglhai peh uva, malama jong kipana, hiche sanga hoi jo le phajo ho doh thei dingin, kapumpi uvin nangman phattheina neiboh tauvin tin nakoma kataovin ahi. Tuni Pakai, namalsomna ding kaloupi tah neidonsah nau chunga, nakoma kipa thu seiya, kamalam hinkho ding ho jouse, nangma khut thenga hung kivopsah a, namaicham nangma khut thenga hin lhanin, hatchungnung pen ka Pakai Jesu namin loupi tah kapanin Pa nakoma kahung taovin ahi. Amen. Aphat jouse chaina ding. Tuni Pathen koma, Pathen thangvahna, chuteng le malam hinkho a Pathen malsomna tonna dinga taona imanpi u toh kilhon in, Ningpi toh keinin jong, malam hinkho Pathen malsomna hin don tompi a Pathen mapui hi jing theina dingin, pon khat kasim tu aning kating, keima phat chai nung ding tan. Mihem hina a phat kahin man a hin kasei lou ma tam in kasei doh lou jong tamtah um e. Ajeh chu phat chaina lam peh ahi tah jeh chun sei kit lou mai le kingaidam utin. Nisei kah ho jouse vang Pathen in phatthei boh tahen. Phat jong gei nangman nachate program ho bol hila, neipui jeh uvin namin loupi sangtah in kathangvah uvin ahi. Hingjing ka Pathen in napa nachate tuni kho a hitobang kipa nikho maicham kasem nau hi achaina hilouva, patna joh hi a. Hitobang kipa nikho kamu kit uva la, hisanga hoijo pa kabol kit theina diuvin, nachate nao kong tao kit nahi. Hingjing ka Pathen in napa nachate toh phat in jou hiuvin, mabana jan kong nung ding kahi jeh uvin. Hiche an le tui kan kisem ho jong hi, nachate adammo pi thei hilouva, dampi thei a, thahatna hithei jona ding nangma Pathen in neiboh pi ding tin katao nahi. Nalungsetna ngailut jal a tuni kho pa neimusah namin loupi in thangvah uvin, maban pa neipui kit diuvin tin hatchungnung pen Pa Jesu Christa min in katao uve. Amen. Akikhom jouse in angah lel pen. Chi. Chi, chi, chi. Tong. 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 Amin chu ipi tai, Dede na. Dede na kivet no, Sangkholbom pa. Me thu, bu thu ho. Achim ni adi nge. Hoi. Aga khu. Chapang neo cha cha ho. Amin. Ka chu. Kung yat ta. Thum lang neh doh ta sina. Acha. As, no, in ko vang sa, na sa lheh. Achim kipol le dan ta. Cha. Best player. Insung langa mi tam be poi. Houlim karo. Kai po. Ngin le tao te. Ni ma ji a khana sa neo hi. Dan dan. Nia bo, nia bin. Sa jong na, sa dei deu nan sei diu, malcha dei deu nan sei diu, kun dei deu nan sei diu. Het na wam. Ka sei thang o. Chena ding vana ding koi tabang hospital pui ding um le kei koma nan sei. Kei express kahi kei. Saipikhu, Hamtang, ala nom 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 vale. Hangai na contact diu. Sa, malcha, ala nom nom vale keinin contact diu. Het na wam. Akiba nom. Hospital, nom ding, lou chu nom pi um vale, na ni na. Dokai nu hi ipi bol ta? Dokai nu ipi bol ta? Ngau don bet dan hi. kate. Ma ni sial kit dan he. Da thei dan dan je bo. Na kipat ge khat he. Tila keipi kachan kai ta ala na. Nom thei te he. Chim ni en dan ta he. Na thum dan a ho. Te na nga pi sa tam lheh u. Ya. Ni pa he, dan dan. Actor liu ga khat ta. Ahung su jing film a actor ho, bet ho. Puldo in khua lamkai pa na bet lamkai pa mai. Abune jong he ji um lou he. Puldo in khua actor ngen ni nge. Tong khau na jam kit na ha. Tong khau hung kikap ma jam le le. Nga khan het doh pha na na jam le le. Jam ha. Cho loi hi. Ti. Dei dei tai. Amin chi te. Amin chi pi tai. Na kivet mai o, nang jeh a jam le le he. Nang jeh a jam le le he. Kan tek nu chu. Chan chu tante buk chan lou ding.